Hello, Doctor Pu. Namaste, namaste. Namaste, namaste. Ni na lai na chuna. Hoi a nang iti na kihai dam? Tulai hi, kei ti, amasa hi kei jat le ba, kei ti, kei in kute ti, ka ji kei in kute ti. Na ding a hi ti thi kut ba. Chulai chu, hai, chulai chu youth power kiti chu. Na kai dong po po le ka jin nung in, ka aim in life a lo hing tai. Okay, okay. Kan ngai sao ba ne. Okay, okay, thank you, thank you. Ngen hoi lo pi la. Kei la kong thei pon. Ni piti ha, lo ha, hoi pe lo ha. Sei ta ka ja ta chu. Ika di chu, naote ho, ka khulai le ni ve ti pha chu ka, ni nge na jing hal val a ba le ke nang ne chong phat ke ho pi nge ka ti la na. Ki chu pi ong he lo pi. Okay. Na ki man cha dan ho. Kan mu jing va na. Chule, Romeo Hansong khu, nampi Romeo Hansong khu, kyo YouTube la pangin tin ka lam pek ne ki mu va na. A video ho na, a video ke YouTube channel ka na upload jing tin chule chula ka nao tung te ho chule. Ka film pi ho, Eimi Media na. Okay. Eimi Media. Ya ho, naote ho hi. Okay. Am, ho chun, nong tu khat me nong na chi chi ba na. A serious issue hi di lo pi tu na ni pan sa dan na. Chan na kai ta mi nam ti ho me me na casual na. Casually ei me na. First question in koi input ya min kate ho. Tua hi Doctor Pu hi, nang popular tan na, mi khat nang sei in. Malai Bruce Lee ki lai ko, ati lo ye ni na. Hichi. Tua hi, kai le kai nang ka company. Ijan tia na, Doctor Pu. Tia, Hindi sa lo hi ka, ai lo le, mi hun ama pan si ala kai, a le, mabana hi di ko. So, se la le jing, lo le, ama le di le di, ko kom ni le di, am di ke no mana. Kei chu kai le kai louva kingam ding hita louvin. Social a hi i gam i go a ding, i mite a dinga, thilpha khat bol inge tia kana toh ka ngah ahitan. Hia chu ka kai mana ka bol ding, ka kai lou mana ka bol ding jong um pon, sacrifice ka hitan na. Risk ka la jong saupi, sangpi ka la hitan. Chua chu kei a kichol ding le amo um ding jong ka hita pon. MLA ga hi mana chu, thilpha ga ha bol chom ding ihi lou vai le bol talou ding ti hi pon. I kai jong le hat bol cheh be ding, i kai hi jong le a pace chu i ngailutna pa chu lamthu ahi lou jeh a chu kikai hen lang kikai hi jong le, ka ngailutna pa chu um jing ding hin, ka ngailutna pa um jing pa chu ka toh jing ding, ka jo chana ka pan jing ding tina hi. Kipa me Doctor Pu. Jitu hin, kama, na Satan ni pizia motivate ni, na lungthim am chu ke tho tan na. Tuni, jitu ka do abana chu na. Atua hi, i lam sung va hi, keima personal opinion seng ka te na. Adang ho no ja da da tan. Eimi nam sunga hi, kipi do tan. Ahivangin, MLA kai dinga ka dei ho kan sei thei ding ham nang koma. Sei o, sei o, sei o. Sei nge. Tua kei hin, mi ve dang ka tang thim tan na, ajeh chu kei hin tesi ho kichol tauvin ti ho kan sei khan na, ama jong um in. Aken ka dei chu le nang na hin na, akhat na na. Ani na Saikot a hi vang chu educated mi ni nei na ve na. Paulin Lalto, George ahin na. Ka nao kichia ho chun George mi jong ahi tho uvin na, ajeh chu youth mong mong. Khulanga ni Youth for Change ni para para na para hung kipan in na, che wa chai. Wind of Change ka ti wa chu youth atam jong ka support u hin na. Nang to Paulin Lalto, Chinthang hi, no thum hi kai pot pot le ka ti hin na, kei ke la hi. Nang a chu chu, abana ka sei ti ni, ti na ke lam. Na kai khom vale, om pi dinga na dei. Hin lheng, na di do mi ni ha pi thum am khat. Kai ki koi tau te na. Na kai tai, kai pi ding, kei ding sa ho chu, iti na gel am. Kei vang chu, KPA ho, Chuta teng le KNA lamkai ho koma jong kana seisa ahin. Adeh dia KP ho koma kana sei chu, nangho in hiche nabol u hin, tu chunga register nan bol doh hin, keiho chu 2009 langa pat a eiho nam sunga political platform khat umlou a kho e tia hi bol jong ana kibol ahitan, tua Oipu Benjamin Mate hin, Pu Paolienlal hin, U Khupthang Khongsai hin, chuta teng le R Sanga holoi hin, Kuki Inpi a, Kuki in a jong Imphal a jong meeting ana kibol in, Lamka langa jong ana kibol in, ahivangin eijute chu inam ngailut u chu, ipi ham, photlot louva thil khat um jin Kuki, Kuki tia ini sam khauh le, ini sap khauh le, hiche hi neocha khat hung boi jeh a bou ana kibol ahin. Kasei lona pen chu ipi ham tia ahile, ken kasei lona chu, tuhin KPA bol ding jong chu vaigei kasa diu tan, KNA jong kum chuti chan chu ipi ana bol ham. Ipi na chu le nangni hung kihouto in. Na khat. Ani na chu tu chunga chu i vaigei ta jeh uvin, ama ticket adel jou, amu mu nauva chun alolhinna ding chu thupi ahin. I lolhin teng ule kei vang chun common issue neiu te kati hi. Common issue, common address khat, common minimum program khat hi i neilou kho hi. Nang BJP, nang Congress, nang KPA, nang JDU, nang NCP, ahilou jongle, nang NPP kahepoi. Mi ho hin anei soh kei ju hin na. Hia chu ken vang, candidate kahi khompi ho hi party chom chom a hung kaidoh jongle kei vang chun. Hiche hi lhangphong a ha sei ding jong hi thilpha hi deh pon. Chu asunga kihetthem na vang hi aumlou ding ahile, ijat in hiche kabol ding, khuche kabol ding hi, hiche ticket in kai hing kating kai jong leng tia asei u le vang chu, kei vang kanop lou ding. Kei vang chu, ka interest le ka destiny ding chu kicheh sel ahin. Congress a kakai jeh a chu hilanga issue khat address bolna lou ding ahipon, ahiloule ipi ham khat party a kakai jeh a chu hichu issue address kabol da ding ahipon. Kei vang kadei pen tah chu tuni chan geiya kum 30 40 eimiten electoral politics in bol uva hi koimacha kihouto theilou piu chu. A party khat a um jing jong kihouto theilou chu. Ken kadei vang chu kihouto te kati chu. Hiche lai chu change hi chu. Chulai chu kikhelna ipodoh theilouva, party chom chom hijongle, party khat hijongle, hichu chu eiman common issue a understanding khat, kihetthem tona khat ineilou laiseuva chu mi 100 kai jongleu hen phachom lou ding kati ahi. Hia chu kei dei vang chu, ipi ticket in, ipi party in kai jongle, ibonchakeiva, ikihouto uva, ilunggel u share ibol khom diu vang chu kei katup pen hin, hiche dinga chu ready sa kahi jing kei je. Doctor Pun, hichu nasei le kei jong kageldoh khat um e, kageldoh e. Nasei ma ma Kuki kiti uvin, Kuki political party ina form uvin. Malai khang vang chun KNA ana hat e na. Ina kibou u natum lou chu na. Tuna nasei ma vang chun, KP jong hi amaho a kipa hin, vaigei kasa thim tan ken jong na nang gei bang chun. Kei jong kadei tua nasei chu. I khangthah ho chu ipi party jongle ding ching uvin lang nakai khom teng ule common platform khat a um uvin lang opposition a khat um jongle. I kipotu thei u chun na eimi ho chu. Yes, yes, yes. Kuki min se se a chu kating vang chu na. It's not viable hilou le feasible hilou chu tulai dinga chu. Ajeh chu, NPF ho na bol uva, chomkhat thaneina bet. Tua eiho hung kitapa hung kiti, hung kito thuna kinchat a kitu lou le na. Ami kitu ngai u na. Di chu, di chu. Mama change di chu. Eiho lungthim a um in na. A party, Kuki min a kadina kakai so vang chu, aso na kitu lou le, ipi kana diam na. Chule, chule. Nasei chu, kapom e ken jong. Sa e. Kipa um e, kei jong, kapot ding ta, einga le lu ta chu. Government in form diu hi date 20 le hung in. Date ijat le? Date 10, tarik 20 le hung o, 10. Oh. Chiphat le chun victory celebrate diu ta. Yes, why not? Okay. I can guarantee you. Khuti le na, okay, tu jong le kihou jing in lang na. Okay. Kahin panpi jing uve na, nalam, Ole. Nalam jong na, itu in na. Ka lung tong khat vei kilau ting ma le na. He, he, he. Bye bye, bye bye. Hi, bye. Take care. Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Hung tao, hung tao, hung tao, hung tao, hung tao. Okay, bye. Bye. Bye, bye. Thank you. Bye bye.